Ben çıkmıyorum. Diyeceğim. Öyle geçsene biraz. Bak. Evet, böylece bu bölümü pardon. Aranızda belki bu oyunu bilenler vardır eskiden. Ben de eskiden bunu çok oynardım. Dedim ki senin üstümden bilmiyorum. Dedim ki niye tekrar oynamıyorum. Zaten kanalım var videosunda çünkü. Bunu bırakıyorum.
Sesten belki telif yiyebiliriz. İnşallah yemeyiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen. Arkadaşlar bu bir taktik şaka mı? Ben oynuyorum ben şu an.
Onu da oynayıp kapatacağım. Video çok uzun olacak. Evet arkadaşlar, bay bay, görüşürüz.